Шупашкарти Граждан урамӗнчи ҫула йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем валли ку пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Асфальта хӑҫан юсаса пӗтерме палӑртаҫҫӗ тата мӗнле чӑрмавпа вӑхӑтлӑх ҫырлахма тивӗ. Кун пирки Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Граждан урамӗнчи ҫула юсама ҫынсем влаҫсене пӗрре мар ыйтнӑ. Юлашки хут ӑна хӑҫан тӗпрен ҫӗнетнине те астумаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Машинпа чупакансем ҫеҫ мар, ҫурран ҫӳрекенсем те кӑмӑлсӑр. Асфальтпа пӗрле тротуар та шӑтӑк-путӑк ӑшӗнче. Тепӗр самант та ҫынсене шухӑшлаттарать. Ҫумӑр шывӗ юхса каймалли тытӑм кунта нихҫан та пулман иккен. Ҫавӑнпа шыв пухӑнса тӑнипе ҫул хӑвӑрт арканать. Унсӑр пуҫне машинсем кӳлленчӗке иртен-ҫӳрене сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ. Асфальт ҫинче, ҫавӑнта ӗнтӗ институт умӗнче, асфальт ҫинче яланах шыв тӑнӑ. Унта яланах иртсе кайнӑ чухне сирпӗтнӗ пире вӑл питӗ вӑйлӑ. Пӗрре хама та икӗ раз, наверное, сирпӗтсе карӗҫ ҫавӑн пек, икӗ хутчен ӗнтӗ. Тротуарӗсем веҫ ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, ҫулӗ те ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, асфальчӗсем веҫ шӑтӑк-ҫорӑк. Тротуарсем машинасем веҫ сирпӗтеҫ, канализаци ливневки ҫук ҫул ҫинче. Рабочисем юхӑннӑ ҫула йӗркене кӗртме тытӑнсан та ҫынсен нуши пӗтмен-ха. Халӗ ҫӗнӗ пуҫватмӑш чавнӑ тротуара мӗнле пӑрӑнса иртсе каймалла? Ҫуран ҫӳрекенсем валли нимӗнле вӑхӑтлӑх ҫул та йӗркелемен. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх тротуарсем айӗнче чылай инженери тытӑмӗ вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ку кансӗрлӗхпе ҫырлахма тивет. Халӗ рабочисем Олег Кошевой урамӗнче тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи хӑш-пӗр пӑрӑха хула планӗнче палӑртман пулнӑ. Ҫавӑнпа юсав проектне кӗртмен. Ку вара хушма ӗҫ. Темле пулсан та палӑртнине графикпе килӗшӳллӗн туса пӗтерме шантарать подрядчик. Ку объекта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проектне кӗртнӗ. Икӗ ҫулта 3 ҫухрӑм асфальт юсамалла. Ҫакӑн валли 900 ытла миллион тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Кӑҫал подрядчик ҫуррине усӑ курӗ. Ҫул сарлакӑшӗ 15 метр пулать. Ҫавӑн пекех меллӗ тротуар сараҫҫӗ. Велосипедпа ҫӳрекенсем валли те уйрӑм ҫул пулӗ. Унсӑр пуҫне проектпа килӗшӳллӗн Граждан урамӗнче ҫавра ҫула пӗтереҫҫӗ. Ун вырӑнӗнче 2 ҫул хӗресленӗ. Ҫумӑр шывӗ юхмалли пӑрӑхсене рабочисем вырнаҫтарма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Юсав вӑхӑтӗнче обществӑлла транспортӑн хӑш-пӗр чарӑнӑвне вӑхӑтлӑх хупма пултараҫҫӗ. Пур улшӑну пирки хула ҫыннисене влаҫсем пӗлтерсех тӑма шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Юрий Стефанов.